Khantawn ka kikholhpih ding bel Pasian thu sungah nuam a sa ngeungeu mah deih ing. In, numeite bel hih theihna ciang khat bel nei mah hang, a hiang i pasalte zah in ah, i muhna le i lungsim tangzai lo zaw deuh ahih ciangin ah mate themthem. Tua ahih manin ah ka aku theih ding pasal mah deih ing. Pasian tawh kinai ding maw, piangthak ding, tak hi ciang ka aku theih. Kei sang a sang zaw, a tun a sang zaw, a pilna a sang zaw hi lemlem ding tua deih ing. In, hi thei le bel pastor deih ing. Kei pastor zi ut ka hih ciang. Ka ut, ka nuntak hun sung tawntung, Pasian na ka hih theih tawpa sem nuam maw, taphet talan pan, ei career ahi lo, taphet talan pan Pasian thu sung mah a kibawl nuam ka hih ciang tua hang hi. Tua hi kei le gentehna businessman khawng tawh kingah bang hi leng, ci se. Tua kingah bang hi leng, amau nasep ka seppih kul ding.